Ratabari Amtsuyo, Silai Patham, Fake Rang Khobwi, Nilam Hatyo, Romjakkha Sikla Khoroknwi, Ramkrishna Nagar, Ratabari Thanani Bishingo Khobjane, Jalalabad Hatyo, Silai Patham, Fake Rang, Mankha Police, Dei Romjakkha, Nilam Bazar, Amtsuyo, Sikla Khoroknwi, Chashalo Sharik Jarawa Hujak Koktumani, Bishingti, Jalalabad Hatyo, Police Rok Abhiyan Khlaika, Police Fari in charge, Shubimul Nath Romjakkha Sikla Khoroknwi no, Shawimankha, motorcycle ni seat tolawa 9mm pistol haikeba Silai Khobwi 48,000 fake rang huito nilai mani tei a pistolo bullet haikeba goli bahaino tongmani Shawiman kha Romjani dongni mung Abidur Rahman Umar Bishinui Chichar Bufani mung Noruz Ali tei Khoroksani mung Anwar Hussein Umar Bishinui Chichuku Bufani mung Abdul Latif Boroni Kamiyangkha Nilam Bazar Thanan Bishingo Khobjanai Taltola Amtsuyo Shawimankha Borok Jalalabad Amtsuyo Phailaimani Borok Onnokol Rangrok no Nahana Bagui Olo Police Rok Koktuma Mani Ratabari Thanani Osi Bimol Chetri Pati Mathayo Thang Shogikha Tei Borok no Romaitubukha Thanawo Romjakkha mari kicing khapani khachuk sung chengi tongo terni mol Romjakkha no koinai o terni molo khasrangi tongnani bagai o molo khapang srangi kharumam chau tei kurungdi hukumu pandabai hukumu pandawo kurungnani bagai Romjakkha no koinai khorang musical band bai kurungdi taklai ning o bisiwo belai khnatok resap mung tei musamung bai subjak Romjakkha no hambai Kokra nini khnai kokra nini khnai khnai koirom chosma thu tere khnai koirom chosma thu tere yalti muchang sukha nai thok sukha hambai jotono no kulumka taklai o bisiwo ama osamotai haikab lokhi puja haikab kali puja wo ebo jodi singno program nang tok hakai senior khorang musical band by Krindi jotono na hambai kulumka Hello everyone, ang Onami Kariyang. Muna chumbai Khoroknwi sukhe biskang ni Durga Puja, Kali Puja, Trepo Tringo, Khorang musical band band rong Khoroknwi mayo khaksangha. Oh no hamjang mani bekereng bising reke we rangsang ni takuk tei buhuk song taklai osamutai hojagiri tai Dipaboli o sung salbrum no nog nukhung ni tei samung pailaya waisu tongthona bonango norok waisu srapsani bagai tongthona musung khangke khorang musical band bai gadaldi hingke norok baisang malai mannai belai kana hambai Kolongka baskango kathar osari matai phaitongo amane bagai norok sini orchestra rok naijani musungka hangkalai sini arok kathal rasamlai kurung mosanai kurung tamlai kurung phaitongo sini Swrangchati osani matai haina tei sini cultural sini music khorang musical beno kaham katal naija musungka kai norok festival tiring osani matai nini Swrangchati ni Lokhi Puja joto jagon nai manai kaham samle kurang phaidi joto makurung sakurung nai okra chakra cherekhanai joto nai manai phaidi tang sanarno rasam ursam khilai senai nang khana nonole belai nang sukha nono malai khapang serangkha hey nang khana nonole belai nang sukha nono malai khapang serangkha mokoli nai thok bakhani tong thok nang mai malai ke asus tong thok kisi kono phaidi galao sakur hoi thang phano bakhale hoya khanai phuri thang phano hamjang ma paya khanai phuri thang phano hamjang ma paya Swrangchati Lokhi haino nungma bo paya khorang bodo Hi, hello. Jeng khorang musical band jeng phainai buskangni terobo noroni bagi jeng reading laijak hanthon laijak khakhlayo norok bai takino malaya nei jini screeno norok nugi manana number rok arrogo poktuk bai gerungni jeng bai malanya ni bagi bai thangnai bisini haino jeng laklaibo noroni bagi kaham resapnai rok no tv phaijak mosanani tongthoknani norok bai baksa gedalnani norok bai baksa halok manjunani bagi jeng taklaibo hamthon laijak hambai Haidong bai ang non takhok manik debrma jodon ani khulnya faro tabuk to special Diwali festival
Buskango Faitunga Abagi Norok Jotonuna Happy Diwali Advance Jafaro. Gabayrok Norok Ano Yarung Musical Band of Nubitongo, Tang Aro Ruchabuitongo, the Taklay Chapnai, Abuno Karibo, Ang Taklay Tekes Band of Wanger Chapnai, Abonka, Khorang Musical Band. Khorang Musical Band, Taklay, Diwali Norma Tongtona Babi, Norabax Tongtona Babi, Faitongo, Noni Amchai Kamirogo. And Gay Bayrok Asunang Sanatango, Taklay Diwali Special, Ang Yarung, the Khorang, or Duta Band by now, Ang Taklay Chapnai.